Helo, fi di Lexi a dwi'n 9 oed. Dewch efo fi i weld yr anifeiliaid ar y ffarm. Hon yw Stacey a mae tua 3 oed. A gesiwch be, mae efo 3 llygyd. Un y fanne, a mae un ar top y pen. Hon yw Olea, mae nhw tua 35 oed. A gesiwch be, mae nhw gallu teimlo i gyd trwy cregau nhw. Hon yw Mango. Hon yw'r math o neidr hiraf yn y byd. Reit wan mae'n 12 oed, ond mae'n gallu mynd i 25. Hein yw meerkats, a dwi'n lyfio bod maen nhw mor fluffy. Maen nhw mor cute. Maen nhw'n bwyta ffrwythau, a maen nhw'n hoffi sweet potato a mealworms. Fel chi'n gallu gweld, mae Lexi'n hoff iawn o'i hanifeiliaid. Ar ôl tyfu lan yn edrych ar ei hôl nhw ar ei fferm ger Cerrig y Dridion, mae hi'n teimlo'n barod am antur newydd, i helpu byd natur ar ochr arall y byd. Wel, da ni'n mynd i Borneo, a dwi'n cael helpu plannu coed a gweld anifeiliaid dwi heb di gweld o blaen, fatha eliffant a neidrioedd a pethau fel yna. Ond pam bod edrych ar ôl y blaned mor bwysig iddi? Mae o'n bwysig i mi oherwydd, wel, os da ni'n meddwl nhw'n fatha fyw, fatha coed a planhigion a blodau a anifeiliaid, fasw'r byd ddim yn fatha yn fyw, a dwi'n hapus bod mae o. Bydd Lexi'n dechrau ar ei thaith i Borneo ym mis Medi. Yn y cyfamser, mae ganddi ddigon o waith yn edrych ar ôl anifeiliaid ei fferm i gadw hi'n brysur.